Республика кунне хатӗрленӗ чух вак-тӗвек ыйтусем ҫук. Пысӑк та анлӑ мероприятие яланхиллех чылай хӑна пуҫтарӑнӗ. Паян инҫетрен килекенсене культура министрӗ Константин Яковлев тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӗтсе илчӗ. Паян Шупашкар, Чечен, Псков, Ярославль тата Мускав облаҫӗсенчен килекенсене кӗтсе илчӗ. Вӗсем Раҫҫей ача-пӑча хорӗн юрӑҫисем, Республика кунне Анне палӑкӗ умӗнче концерта хутшӑнакансем. Паянтан тӗп хуламӑра 32 регионтан пултаруллӑ ҫамрӑк юрӑҫсем килмелле. Пин сасӑ юхӑмӗнче Чӑваш Енрен 600-е яхӑн ача хутшӑнӗ. Ыттисем вара инҫетрен килекен шӑпӑрлансем пулӗҫ. Концерт программинче хор вырӑс тата чӑваш композиторӗсен 12 юррине шӑрантарӗ. Ҫакнашкал ушкӑн йӗркелени кашниншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗр чӑмӑра тӗрлӗ наци, регион тата халӑх ачи пуҫтарӑнать. Вӗсем пӗр-пӗрне итлеме, пулӑшма вӗренеҫҫӗ. Пысӑк та аслӑ ҫӗршыв ачисем пулнине туйса, ӑнланса пуҫтарӑннисене ҫак туйӑма парнелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда.